nom quelconque. Peut-être qu'ils peuvent dire que non, tu es une malédiction, peut-être. Tu peux dire que tu es faible. Mais Dieu t'a préparé pour que tu puisses te mettre à part pour lui. Nous allons lire dans 1 Pierre chapitre 2. Wir lesen im 1. Petrusbrief, Kapitel 2, Vers 9. 1 Pierre chapitre 2. 1 Pierre chapitre 2, verset 9. Ihr aber seid ein auserwähltes Geschlecht, ein geliebtes Priestertum, ein heiliges Volk, ein Volk zum Eigentum des Gottes, die Wohltaten dessen, der euch berufen hat, aus der Finsternis in sein wunderbares Licht. Alléluia. Alléluia. Nous allons encore lire dans 2 Corinthiens chapitre 5, verset 2. Korinther 5, Vers 17. 2 Corinthiens chapitre 5, verset 17. 2 Corinthiens chapitre 5, verset 17. 2. Korinther Chapitre 5. 5, Vers 17. Darum ist jemand in Christus, so ist eine neue Kreatur. Das Alte ist vergangen, siehe, Neues ist geworden. Alléluia. Dans la Bible donne, Dieu a donné plusieurs noms dans la Bible. Der Gott gibt ganz viele neue Namen in der Bibel. Voilà pourquoi, lorsque Dieu change de nom, Das heißt, Gott ändert deinen Namen. il veut te donner un avenir prospère. Gibt dir eine Straße des Reichtums. Il veut préparer ton avenir. Und bereitet dich dafür vor. Par exemple, lorsque tu étais faible, Zum Beispiel, wenn du schwach warst. Dieu va te donner un autre nom pour que tu puisses être fort. Gott wird dir einen neuen Namen geben, dass du gestärkt wirst dadurch. Donc, le changement de nom Das heißt, die Änderung des Namens est une transformation spirituelle ist sogar eine spirituelle Transformation pour une nouvelle vocation. für eine neue Berufung, für eine neue Aufgabe. Nous allons voir de ce que Dieu a changé le nom de personnes dans la Bible. Wir sehen auch, wenn wir die Bibel studieren, wie den Namen von Menschen dort geändert hat. Au commencement, dans le livre de Genèse, Im 1. Mose, also Genesis, nous prenons l'exemple d'Abraham. Abraham. sehen wir das Beispiel von Abraham. Genèse chapitre 17. Genèse chapitre 17, 1. Mose 17, versets 1 à 5. 1 bis 5. Genèse chapitre 17, versets 1 à 5. Genèse chapitre 17, versets 1 à 5. Als nun Abraham 99 Jahre alt war, erschien der Herr und sprach zu ihm: Ich bin der allmächtige Gott, wandle vor mir und sei fromm. Ich will meinen Bund zwischen mir und dir schließen und will dich über alle Maßen mehren. Da fiel Abraham auf sein Angesicht und sprach: Gott redete weiter mit ihm und sprach: Siehe, ich habe meinen Bund mit dir und du sollst ein Vater vieler Völker werden. Darum sollst du nicht mehr Abraham heißen, sondern Abraham soll der Name sein. Denn ich habe dich gemacht zum Vater vieler Völker. Alléluia. Dieu a appelé Abraham. Gott hat Abraham berufen. Il a dit, quitte ta patrie, quitte ta maison. Hat ihm gesagt, verlasse deine Heimat, verlasse dein Haus. Abraham a obéi. Aber vertraue mir und gehorche mir. À cause de l'obéissance d'Abraham, Auch weil Abraham gehorcht hat und ihm Gott
Gott vertraut hat, et dans toute sa vie, Dieu l'a béni. hat Gott ihn sein ganzes Leben lang gesegnet. C'est pour dire que l'obéissance vaut mieux que le sacrifice. Das heißt, die Gehorsamkeit mag vielleicht ein Opfer sein, Voilà pourquoi son nom s'appelait Abraham, aber sein Name hieß ja zuerst. c'est-à-dire Père exalté. Das heißt, Vater der Ruhe, sein Name exalté. Lorsque maintenant il lui a changé le nom d'Abraham, Aber den hat Gott aus Abraham gemacht. cela signifie Père d'une multitude. Und das Abraham bedeutet Vater vieler Völker. Nous sommes de la descendance d'Abraham. Und wir sind die Nachkommen von Abraham. Voilà pourquoi il a changé le nom d'Abraham. Il devait aussi changer le nom de sa femme qui s'appelait d'abord Sarai. Und das hat er mit Abraham gemacht, aber auch dann später mit Sarah, der Frau Abrahams. Lorsque nous regardons ce que la sœur venait de dire, Wenn wir das lesen, nous voyons que Sarah, son nom était Sarai avec I. am Anfang war sie nämlich Sarai, also ohne Sarai. C'est-à-dire Sarai, cela signifie querelleuse. Sarai, ihr ursprünglicher Name, bedeutet sowas wie Streiterin. Mais Dieu maintenant a changé de Sarai à Sarah. Aber Gott hat aus Sarai, hat er Sarah gemacht, hat die geändert den Namen. Et par le fait qu'il a changé son nom, Und aus dieser Tatsache auch, dass sie den Namen geändert haben, lui qui n'avait pas d'enfant, die keine Kinder haben konnten. et Dieu lui a donné un enfant. Letztendlich hat Gott Sarah dann auch ein Kind geschenkt. Et cet enfant s'appelle Isaac. Und dieses Kind hieß nun wiederum Isaak. Alléluia. Halleluja. Dieu a changé le nom de Jacob. Und Gott hat auch den Namen von Jakob geändert. Jacob est le fils d'Isaac. Und Jakob war der Sohn von Isaak. Voilà pourquoi Jacob, qui est né avec son frère Esaü, Jakob wurde mit dem Bruder geboren, Esau. et voilà pourquoi le nom de Jacob auparavant c'était celui qui surplante. Das ist der Name, der kämpft. Mais lorsque maintenant il a été avec Dieu, Aber wenn als er mit Gott zusammen war, et Dieu a changé son nom de Jacob à Israël. hat Gott aus Jakob Israel gemacht. Dieu peut aussi changer ton nom. Und Gott, so wird Gott auch deinen Namen ändern. Lorsqu'on t'appelait faiblesse, Dein Name, der vielleicht schwach, lorsqu'on t'appelait prostituée, der Name, der vielleicht Prostituierte Dieu bedeutet, peut changer ton nom de la prostitution à une personne consacrée pour Dieu. aus diesem Namen wird er einen geheiligten Namen machen. Genèse chapitre 32, Genesis, Kapitel 32 verset 28. 32, Vers 28. Genèse chapitre 32 verset 28. Genèse chapitre 32 verset 28. Er sprach, wie heißt du? Er antwortete, Jakob. Er sprach, du sollst nicht mehr Jakob heißen, sondern Israel. Denn du hast mit Gott und mit Menschen gekämpft und hast gewonnen. Alléluia. Dieu change le nom des personnes. Gott ändert den Namen von Menschen. Mais il y a aussi des gens que Dieu utilise pour changer le nom de la personne. Aber es gibt auch Menschen, die Gott benutzt, um den Namen von anderen Menschen zu ändern. Nous prenons l'exemple de Moïse. Nehmen uns jetzt mal Mose zum Beispiel. Moïse, Dieu l'a appelé pour délivrer le peuple d'Israël. Mose wurde berufen, um die Leute und das Volk Israel zu retten, um herauszuführen aus der Mitte. Mais lorsque Dieu l'a appelé pour conquérir Canaan, Und um Kanaan einzureisen, il devait envoyer les 12 espions pour explorer la région. war es eine sehr harte Aufgabe, erstmal die ganze Region zu erkennen und dort zu fliegen und ans Ende zu kommen. Et parmi ces gens, il y avait le nom de Osée. Und es gab den Namen Hosea, Nous allons lire dans Nombre chapitre 13, das war im 4. Mose, chapitre
Nombre chapitre 13, verset 16. Nombre chapitre 13, verset 16. Nombre chapitre 13, verset 16. Au verset 16, le 16e verset. Tu peux lire, s'il te plaît? Das sind die Namen der Männer, die Mose aussandte, um das Land zu erkunden. Aber Hosea den Sohn Nuns, nannte Mose Josua. Alléluia. Le nom de Josué, c'était d'abord Osée. Zuerst war der Name Hosea, bevor er Josua. Qui signifie le salut en éternel. Das heißt, gelobt sei der Herr. Mais maintenant, il a changé le nom de Osée à Josué. Qui signifie Yeshua. Das bedeutet Yeshua. C'est-à-dire l'éternel et le salut. Das heißt, den Herrn, unseren Gott sei gelobt. Ce n'est pas Dieu a donné l'ordre à Moïse pour que Moïse puisse changer son nom. Und das bedeutet, dass Gott Mose diese Aufgabe gegeben hat, den Namen zu ändern. C'est ce que je suis en train de dire. Nous avons d'abord parlé de ce que Dieu change les noms. Das heißt, dass auch Gott durch andere Menschen den Namen ändert. Mais Dieu aussi donne l'ordre à l'homme pour que l'homme puisse changer le nom de la personne. Und das heißt auch, dass er anderen Menschen die Aufgabe gibt, praktisch in seinen Namen zu handeln. Le deuxième exemple, c'est de Jacob et de Rachel. Das zweite Beispiel ist Jakob und Rahel. Rachel était la femme de Jacob. Rahel war die Frau von Jakob. Mais lorsque Rachel avait des problèmes d'enfantement, Rahel hatte Probleme mit der Schwangerschaft elle a eu des douleurs. und auch als sie an Schmerzen gelitten. À cause de cette douleur, elle est morte. Und sie ist letztendlich bei der Geburt des Kindes gestorben. Mais avant de mourir, Aber bevor sie starb, il a donné le nom de Benjamin qui était le frère de Joseph. hat sie Benjamin den Namen gegeben, das ist der Bruder von Josef. Benjamin, c'est Jacob qui a donné ce nom. Und Jakob hat Benjamin den Namen gegeben. Mais la maman Rachel avait donné Ben-Oni. Genau, Rahel hat den Namen Ben-Oni, das ist unter Schmerzen gegeben, aber der Vater, nachdem sie gestorben war, hat ihn dann Benjamin genannt. Alléluia. Comme Jacob était spirituel, Weil Jakob sehr spirituell war, il a voulu changer le nom de Benjamin. hat er den Namen Benjamin geändert. C'est-à-dire le fils de ma droite. Benjamin signifie le fils de ma droite. Das heißt, es ist meine Rechte, C'est-à-dire ma bénédiction meine Segnung et de tout ce qui peut suivre. und alle Folgen. Alléluia. Le dernier point, c'est Jésus-Christ qui a changé le nom de Simon-Pierre. Und der letzte Punkt ist, als Jesus Christus den Namen von Petrus geändert hat. Simon était le pécheur. Es war zuerst Simon. Mais Dieu lui a changé le nom de Simon à Pierre. Simon, der Sünder, aus ihm wurde Petrus. Voilà pourquoi il a dit, tu es Pierre, sur cette pierre, je bâtirai mon église. Das heißt, hat ihn Petrus genannt, weil Petrus, du wirst meine Kirche bauen. Et les portes de ce jour ne prévaudront pas contre elle. Und niemand wird ihn dabei davon abhalten. Que le Seigneur vous bénisse encore du temps. Gott möge euch segnen nach unserer Zeit. Alléluia.